Udah pada subscribe belum? Kalau belum, subscribe dong. Nanti kalau sudah di-subscribe, kakek kasih kiss deh. Ramadan tiba, Ramadan tiba, tiba-tiba Ramadan tiba-tiba Ramadan. Oh, satèya powasa'an la, eh. Abhuru naè' katellasan, abhuru kalambhi anyar. Abhuru maèna ka bengkona mattowa, ka bengkona bebeb sè palèng cantik, ro. Tunggu aku, bebeb. Katellasan, maèna mattowa la. Marè kombi' la. Bâ' jâlo. Contoran, mèlang. Oh, duh. Padahal ghun pèra' angèn sè kalowar dâri knalpot. Bârâmma mon sajân korbhina sè kalowar? Ay, laon, laon, duh. Arè ta' bèrès, Cak. Ella, nèyaddhâ engko' pèra' makalowara ampas. Bâ terros pipa rè apa, maro' noro' makalowar sombher? Cè' tadâ' orèng nyoro. La para' dhuhur la, pas sabedheng ko' bhâi. Ah, tako' matè dâ-ngodâ la, tabu' lapar padâ-padâ. Nang yâ, nyara pangèdhegghân dimma ta' yâ? Ngètemmo kompoy. Nyara lokasi lo, ngèdhegghân ko'. Dâddhi, mèkkèrè jârèya buthak, mo. Ba, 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 Tok. Ma' kakan. Ta' bâgi ngakan, Bu, yâ, Kak? Mati, yâ? Ma' laju mon èbâlâi, mon kaè tak malolo arèya. Bâ'na satèya bulân puasa, Ding. Oh, iyâ, Bu, Kak. Lepas, Bu, Kak. Iyâ. Lepas. Jangan. Jadi mana batal? Napa batal, la? Itu di singkatan ya, corona ya. Kan ta' sengaja. Sengaja ta' sengaja, bukan lewat totop mana, Ding. Terus lagi, Ding. Bâ iyâ, èman, Kak. Arèya sè ngoca' rejhekkè ana' soleh. Kan la bâdâ colo'. Mon èpakalowar mubazir, Kak. Tina kaè lo, dâgghi' terrossaghi polè. Bârâmma bâ'na, dhâddhi orèng towa, budhu bâriyâ. Sih. Lè pènter bâ'na, Cong. Ngajhâr ka sapa, ha? Iyâ. Ngajhâr kita ghi, iyâ. Iyâ, jhâr ka bâ'na, Kak. Kan bâ'na nambâ sè lako ngakalèngè. Ala bân-bân, Cong. Bâ'na ma' ngajhâri, Kak. Wah, jâwâb, Ki, jâwâb, mara, Ki, Ki. Ma' tanya. Tanya, bâ'na tenggalan dâ' buru, Cong. Bâ'na ma' pamanjeng, Kak. Ayo, akebbhi' colon, ra, Ki. Mekar colonna, yâ. Toju', toju'. Mara dingngaghi bâbâlâna kaè. Apa? Dingngaghi ghâllu toju' mara. Mara, Cong, èdingngaghi. Apowasa rèya, Cong, bâ'na menahan diri dari hawa dan nafsu, bânnè pèra' lapar bân ngènom bân sè laènna. Dhâddhi jhâ' ngal-bângal ka kaè mon èbâlâi, jhâ' alabân. Mon la tao bâ'na, loppaè. Ta' ngakan, ta' ngènom, jhâ' pas terrossaghi, buwâng. Panyaman ghi' ènta kalè. Ngèdhing, Cong. Lah, bâlâi nga' jârèya. Jhâ' la pèra' sok makarosok dâi. Iyâ, yâ, mangkana sènga' jhâ' olangè polè, ngèdhing. Iyâ, Kak. Yâ, engko' dâ' salo. Sa jhâlân salèn. Cuma, Mas. Oh, la ongghu, Kak, Cong, ro. Lo kèman-kèman, ollèna tahlil pas èkakan. Pon aku kowe kurang ajar. Bagus. Apa, nak? Pangalaris. Pangalaris. Kakan, Babi. Ada jârèya kan, Babi? Apa? Kakan jârèya, bâ'na. Mamelas-melas, nangis-nangis, apa, kawan? Kakan, Babi. Pakalowar lu, adâ' colo'na, no? Ya, nah, hebat, ya, ya. Ya, kakan, kakan. Ya, adâ' polè tello', Cong. Tong, dua. Siap. Ya. Neng dua nga' jârèya. Tong, dua, tello'. Marhaban ya Ramadan. Selamat datang bulan suci Ramadan. Oke, tentunya video ini telah kami buat sebelum masuk bulan puasa Ramadan. Ya, di hari-hari biasa. Iya. Dan untuk kedepannya kami tetap membuka request untuk kalian yang ingin menyalurkan inspirasinya buat kami. Ya, untuk kami nanti bisa buatkan dan bisa kami kabulkan atas permintaan-permintaan kalian. Intinya, tetap ikuti terus channel kami, dukung, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian, entah di manapun kalian berada. Ya, tetap di Cocor.